attention Barazo ndani mo Nyego na Victor former Sporting, former Coventry, former Brighton. The Scandinavian Gyökeres ndani zama yagendere Samson yagendere kare imwe kuri imwe sasa penalty ya kabiri kipa Paris Saint-Germain abanje batuka cyane abanje banimira 9 ubuhanza bawinga tayari ndamubona Ivorian native duwe Desire agiye byitera penalty ya kabiri yitwa Desire Nonkamaho duwe umupeti muto cyane imyaka 20 penalty ya kabiri kipa Paris Saint-Germain Desire duhanganye n'umuzamu David Raya yuzuza imyuka ishyira kuri compresseur. Attention aca mu ruhande gato asubiza hahandi n'ubundi ndani Nyego encore n'aba Parisien Desire Doué ndani penalty zose baziteye hamwe Eze Berechi Nigeria native English playmaker former Crystal Palace number 10 mugongoni ateri nambwe gana kuri penalty agiye kwitera penalty ya kabiri kipe ya Arsenal Ebere Oruchi Eze imyaka 27 avuka Greenwich mu gihugu cy'Ubwongereza Eberechi Oruchi Eze yuzuza imyuka bamukuye muri Crystal Palace araje Hamza Irata itera Hamza umufana wa Arsenal ararira yifata mu maso ati ibi ni iki banyarwanda araje reka turebe uyu akaguruka wise abwo ni penalty ebyiri kuri imwe araje sasa uwo bita Mendes Nuno Mendes the Portuguese left back former Sporting CP teri nambwe Nuno Mendes agiye gutera penalty ya gatatu ya Paris Saint-Germain uyu mwana w'imyaka 23 Nuno Alexander Tavares Mendes n'umunyaportugal ukomoka muri Cape Verde kina kuri gatatu ya mbere ku isi yuzuza imyuka attention kuramo Raya David Raya yigira kapasimbuka barapanga umupira ushyira hanze yewe binikira kabisa nikotaniro birakomeye amabera arikora ntonsa attention birakaze Declan former Crystal Palace Chelsea former West Ham Chelsea Academy graduate the English midfielder Rice. Attention reka turebe penalty ya gatatu ya Arsenal Declan Rice ndani Nyego na Arsenal Declan ndani umuzamu wa Paris Saint-Germain n'umuswa Safonov n'umuswa w'penalty Arsenal agitwara kino gikombe ariko yari yategereje arakuramo indi arahagarara hamwe wapi ntagenda yari ategereje aho gatinda igarura penalty ya kane Paris Saint-Germain Diatras Lyon penalty ya kane ebyiri kuri ebyiri attention araje capitaine Achraf Hakimi international marocain umunyamaroc Hakimi basigiye igitambaro Hakimi arazo
African champion Diatras Rayon Hakimi ndani Nikira birakomeye yampaye inka kombwa beza bipari hano baserebura kabisa. iya kane ya Arsenal, Gabriel Martinelli, international brésilien. Martinelli anganya n'umuzamu Safonov. Martinelli, attention, ndani yego Gabigol Arsenal. Martinelli ndani Nikira Arsenal yagitwara nge nabigende kubyumvamo nibakure n'imwe yarayifata wabona yayifashe kata yihuye uri kumva gatsi zikubwira ko ntabwo uyu muzamu Safonov kuri penalty n'umuswa cyane. Reka turebe penalty ya Paris Saint-Germain. Ubu ni 3-3. Attention Raya akoma amashyi. Attention ndani Lucas Berardo ndani nyego nyegane n'aba Parisien. Lucas Berardo ndani araza uwo bita Gabriel Magalhaes. Uraje penalty ze ko nazo nzira. Gabriel Magalhaes araza. Samba boy from Lille, Brazilian. Araza Gabriel dos Santos Magalhaes. Gabriel Dinamo Zagreb cyane le Arsenal wenga na Rusfigo araza umwana w'i Sao Paulo. Gabriel Magalhaes w'i Sao Paulo kamoso yuzuza imyuka imitsi yo mu misa yareze arababaroje arayirata. Paris Saint-Germain yagukana igikombe cya Champions League. nyego na Paris Saint-Germain. Nyego n'aba Parisien. Champions League back to back, imyaka ibiri ikurikirana kabisa. Champions League isubira i Paris. Luis Enrique ni mutoza bwoko uwo bita Gabriel Magalhaes. Nari nyiri kuvuga ngo iwabo ni Sao Paulo, ni naho yahise atera umupira arawuteye muri stade iri Budapest muri Hongiriya. Awambutse inyanja ngari awutera iwabo i Sao Paulo epfo muri Amerika y'epfo muri Brazil hejuru cyane. Ikipe ya Paris Saint-Germain rero yandika amateka yo kuba ikipe itwaye Champions League kabisa kabiri kurikiranye nta kibazo bafite, ariko banandika n'amateka yo kuba ari bo ba mbere batwaye Champions League mu Bufaransa. Banganyaga na Marseille 1-1. abo bagize ebyiri rero babonye ijambo rivuye Marseille rigarutse i Paris nyuma ya penalty 4-3. Kizamu ariko ni igiswa ya baba nubwo Safonov muri penalty nubwo bagiye kumufelicita ariko happy Marquinhos ajya guhoza Magalhaes aramubwira ati reka duhure